Ҫак канмалли кунсенче Раҫҫейре йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртӗ. Халӑх уявӗ хӗллехи спорт тӗсӗсене килӗштерекенсене 33-мӗш хут пухӗ. Ялсемпе хуласенче халӗ ӑмӑрту вырӑнӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта йӗлтӗр йӗрне юр хупласа хуман-и? Кун пирки Анастасия Аланкина каласа парӗ. Халӗ вӑл шӑпах Шупашкара 500 ҫул паркра. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунне хатӗр-и эсир, куракансем? Эпир халӗ Шупашкара 500 ҫул паркра тӑратпӑр. Кунта нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче кашни ҫул иртекен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртет. Паян вара эпир трассӑна мӗнле хатӗрленине хак парӑпӑр. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пӗчӗккисенчен пуҫласа ваттисем таран пурте йӗлтӗр ҫине тӑрӗҫ. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, чупу районсенче те пулӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх, ӑмӑртӑва икӗ куна пайлӗҫ. Шӑмат кун старта профессионалсем тухӗҫ. Вырсарни кун вара халиччен йӗлтӗр сырса курманни те парка килме пултарать. Шӑпах кунти трасса ҫинче 2 километра масс-старт пулӗ. Кунта чи пӗлтерӗшли ҫӗнтерӳ мар, спорт уявне хутшӑнса сывлӑха ҫирӗплетсе савӑнни. Кашни ҫул йӗлтӗр уявне питӗ нумай ҫын хутшӑнать. Пӗлтӗр 47 пин пулнӑ, кӑҫал та унтан кая мар теҫҫӗ. Хӑвӑр та курма пултаратӑр, паркра юр тем чухлех, акӑ халӗ те ҫума чарӑнман-ха вӑл. Халӗ ӑна хытармалла, кунта ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫак куна пурне те савӑнӑҫлӑ тата спортпа пӗрле кӑмӑллӑн ирттерме сунатпӑр. Шупашкарта пурӑнакансене Шупашкара 500 ҫул парка чӗнетпӗр. Аса илсе хӑваратӑп, канмалли кунсенче хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ иртет. Шӑпах пӗлтӗр, нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче, Сочи хулинче Олимп вӑййисем пуҫланчӗҫ. Раҫҫей спортсменӗсен паттӑрлӑхне, команда ҫӗнтернине асра тытса пурне те катоксемпе парксене чӗнетӗп. Лиза, сана сӑмах.